Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa enterovetéva ñaha'arõmava hína, hérava Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra Roy de Viri Vázquez, Congregación Remanente de Israel guive táva Fran Itapúa, Paraguay guive péina jepytaso jeýma penendive ko tembiapo reheve ha peteĩ abrazo rompe espalda reheve porosaluda enterovetévape poromyangekóima japáyke jajetyvyróke lo mitã ha jaikũmbykuévo ñande ka'arykue aku porã péicha avei jaikũmby jahávo ko ñande estudiomi Evangelio de nuestro amado Yahushua HaMashiach según San Juan lo mitã capítulo 4 jaikéma hína verso 27 edición número 246 lo mitã ha'etéma háke la 250 jahupyty potaite jamo'ag̃uimbaite jypyetéma jaacelera hína. Péicha ñame'ẽ pende aguyje pe aguantaháre chendive ha jaháma un año ro'ópe ko jajupi hague hína este Facebook-pe, jajupi hague YouTube-pe, ha'etéma ñaime Google-pe, ñaiméma ko'ág̃a osẽ pe Telegram lo mitã ojarrapa, ñaiméma Telegram-pe avei, WhatsApp katu ni ndaja'eséi. Ñande audio, ñande audio pu, ñande ñe'ẽ pu ñehendu, radio peguáicha lo mitã ohendu, radio WhatsApp ha'etéma hína, pe ahopytypaite lo mitãme. Avy'a chéve tia'e che amigo, un día más de vida, tuichaitei mba'e ko'ã tiempo-pe la jarrespira, cada día hína ñame'ẽ'arã ñande aguyje, ñande Ru Guasu teete Yahweh-pe ita'ýra Yahoshua HaMashiach reraitépe, ha'etéma hína aguyjéke Roe Sergio, ojapoháre ñande ko teecha ra'angamýi ha cháina gurive la mujer samaritana ha video ojapo ha'e ha omoĩ chupe pe parte película-ite ohecha. Hendu la predicación ehecha Yahshua oñe'ẽ hína la samaritana-ndi. Ivale ko Roe Sergio, iñakã porã ko tipo upéva. Ay, ay, aka'e Ñandejára ra'y iñakãnea. Bueno. Ha chéko hína la iñakã porã potaitévo hína la tecnología ve'íva a veces jajatrasa'imi, pero bueno. Ñasẽ ko chupe ág̃a. Péa ko ko'ã mensaje'i oguekuaa oñamboykéta alguno ápe porque hi'ãvo ñande jaha directo la ñande mba'éape hína ko'ápe. Oĩ ko'ã mensaje ángo ja ángo jarrespondéta en privado ikuéra ha mba'e. Héẽ, evidencia, las pintas, che péa. Más 595 985 162 975 ojyure lo mitã che ra'e taha'e ohendúva ñane ñe'ẽ tee guaraníme térã ohendúva mi karai ñe'ẽ castellano-pe ajapo programa. Impresionante mba'éichapa lo mitã ojyure la evidencia che. Emboumi che estudio, emboumi che evidencia tal cosa, emboumína che la nde documento, emboumína che la nde versículo bíblico tal cosa, tal cosa, mba'e parte iko oĩ upéva, mba'éicha iko oĩ la BIN-pe, cómo está en la BIN, me podés mandar el, el, el archivo de, de, de la falsa trinidad, del falso bautismo trinitario, no hombre. Ah bueno, ha upéva arã la ñane ministerio. Ñame'ẽ gloria y honra a Yahweh ikatuháre ja ñande deprovecho hetaitereípe ñande deprovecho. Heta umi oĩ la ñane contra'akue ojokose akue kua hasta el último che. Heta oĩkuri la pero mba'éicha la hasýko la jajoko hag̃ua la verdad. Ápe ryke'ykuérape añetegua la ñadefende avy, upéva la omanda avy. Jareko evidencia documental, jareko evidencia escritural. Ha péva ko oĩve pregunta he'i va'ekue ra'e la pe evidencia bíblica piko si upévapa ndaha'éi ai evidencia documental, si ha'e ai. Es una evidencia documental bíblica. Todo lo que se demuestra escrituralmente y si tiene el aval de que es no fue eh, falseado upéva documento ite tiriri tararã che compañero. Pero la problema es que la nde erérõ, bueno, eh, todos los escritos de la Biblia son también evidencias y documentos, entonces, ¿qué pasa? Que hay eh, Biblia, algunos que oreko falseada, pues, entonces lo mitã he'íta, entonces péva ovale. No. Todo lo que está comprobado de que es verídico, es verdad, todo lo que hay copias eh, en los más originales del siglo 1 y 2, 3, pero la ndaipórirõ el, nde erekórõ peteĩ versículo bíblico, pero. Ndaipóirõ umíva umi versión-pe, quiere decir que upe riréma oñembojoapy lo mitã, upéva ndaha'éi evidencia. Péva ndévo la ha'eséva hína. Bueno, este, ha iporãvo, péichango ja. Sí, sí, jareko día ayuno, oración, vigilia, claro que sí. Péva eh, ndopirioi. Pregunta y respuesta jareko avei. Este, bueno, pe ã ja respondepáma chupekuéra ñande eh, ojerure'akue evidencia. Pe umi nog̃uahẽivo peẽme hína eh, ka'ay ha torá ohendúva. Ha pejerure'akue che evidencia sapy'a rei nog̃uahẽirõ hína pe che atõi jeýnte, pe hesa jopy, pe hesa ñopy ñopy, pe hesa kutu kutu, más 595 985 162 975 ha pemombe'u che la nog̃uahẽiha peẽme entonces che arrevisáta mba'épa la oiko. A veces opyta tapére roĩta. Héẽ, ojevolea'i, ojevolea'i, ojevolea'i ha ndohói. Mba'e péva. Ha alguno hetaiteíma py'a reenvia, entonces alguno ikane'õma. Ojevoleasevéima, ivoreo, héẽ, javoreo'óta nde upéva. Bueno, mba'e oĩna cuatro, cuatro diez, cuatro veinti, cuatro veintisiete me jaikéta. Ha'etéma. Ha pe mba'érepa la discípulo-kuéra oñesor, por qué se sorprendieron los discípulos al verle al Mesías conversando con la samaritana? ¿O acaso eso estaba prohibido por la Torah? Versículo moĩ upéva, 4:27-pe jaikéina lo mitã. Che ko aleéne ág̃a ymaguare mba'éma. 4:27, 4:27, chavõke, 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 moõpa oho ra'e, jepurúna ko Reina Valera, vena ametí guete moĩ oĩ ra'e. En esto vinieron sus discípulos, ha'ete vera péva moĩ mbora'e. Y se maravillaron de que hablaba con una mujer, sin embargo, ninguno dijo, ¿Qué preguntas o qué hablas con ella? Eporandumína, ekuestionamína imachíape mba'épe nde ñe'ẽ kuñándi, mba'épe nde la eréa, mba'épe la emombe'úva chupe, mba'etekótea. No, ne, mba'épe. Bueno, vímbeva, cuatro, ndaipóri, ndaipóri diferencia variante tuichaiteive. Vímbe ñaoĩma hína apo lado, temo hína. Yahoshua le dijo, yo soy el que... No, 27. En este momento llegaron sus discípulos y se asombraban de que hablara con una mujer. Sin embargo, ninguno le dijo, ¿qué buscas o qué hablas con ella? Por, ndaipóri cuestionativo. Sí, porque eh, ápe lo mitã oporandu, pe Torá piko, o sea, la ley de Moisés ndaipóriva. Ndorekói referencia ahí che arrevisar una Biblia ha pe latinoamericana ave, péagui namañaimícha. A lo mejor péa oreko ñande referencia. Cuatro, porque ani uno ndorekói la referencia la algún lado oinvestiga che ha no ndaipóri che la ndaipóri la he'ihápe la ley de Moisés che ndatopái. He'ihápe la ani hag̃uáti peteĩ maestro oñe'ẽ mba'e peteĩ kuña ndive ja. La como mandamiento. Eh, mañami péa ko latinoamericana ko a veces oru nde referencia impresionante cha. Eh, ñamañánte hag̃ua. Cuatro, ah, mira, en aquel momento llegaron los discípulos y se admiraron al verlo hablar con una mujer, pero ninguno le preguntó qué quería ni qué hablaba con ella. Ndaipóri jave, impresionante es que no ndorekói la che aheka hetáma ahí la ndaipóri che. Eh, no no hay no hay mandamiento en la Torah que diga que un maestro no hable con la mujer. Pero sí en la en la pe judío-kuéra mandamiento pe jey va'ekue okola nde che ay. Ah, y de, la, cada detalle ha'ekuéra omboleipaite oĩve. Sí, en el Talmud, creo que ahí sí. En el mandamiento mba'éichapa ojegua, mandamiento rabínico. Sí, en ese di que un maestro, un rabino no tiene que hablar con una mujer. No, no tiene que enseñarle, nombo'éi pues la kuñáme va. Porque este noñe'ẽi la peteĩ kuña ndive. Pero ese mandamiento de, de, de los rabinos, mandamiento, como he'i haguéicha chupekuéra Yahoshua, mandamiento de hombre. Marco eh, capítulo 13, verso 7 en adelante. Vosotros invalidáis los mandamientos de Elohim y ponéis por obra mandamiento de hombre. O sea que péa ko mandamiento eh, noĩri la ley de Moisés-pe, por lo cual Yahshua oñe'ẽrõ ti kuñándi ha'e ndoviolái la ley eh, de Yahweh, o ndoviolái la Torah, ndoviolái. Pero sí, obviamente, mboy ley mi ojapo va'ekue umi judío ngo ha'e upévagui la problema. Las leyes que hicieron los judíos por su propia cuenta ha'e orrompepaite la regla. Pero la ojapo va'ekue Yahweh, ome'ẽ va'ekue Yahweh a su pueblo, no. Porque ha'e ojapórõ upéva ha'e ipecador-ta, la Biblia-pe he'i ha'e omano hague sin pecado, que él es santo, ni peteĩ pecado ndorekoiha lo mitã. De modo que ápe no, no podemos decir que él estaba violando una ley de la Torah, porque che ndatopái. Aheta aheka che ainvestiga no, no solo, solamente se encuentra en el mandamiento rabínico. Eh, tradiciones de los padres de los judíos, avei héra upéva. Takanot, Talmud, eh, obra de la ley, bueno, cuestiones de umívape oĩ, pero no en la ley de Moisés. Upéva la aipota opyta en claro. Eh, jahechami avei jarekópa otro, otro pregunta. Eh, no, ndaiporivéima. Jaikéna 28 jahecha mba'épa jatopa upéva jakomenta va'erã. 28 lo mitã he'i ápe Upémaramo upe kuña oheja pe ikambuchi ha oho pe távape ha he'ími kuimba'ekuérape, Pejumína pehecha peteĩ kuimba'e he'ipaitéva chéve che ajapo'akue, ndaha'éi piko péa hína aipo Masías? Iachyrõ, ohóma la noticia-re. Ápe ja, ápe opa conversación ja noikotevẽvéima, ja oĩma la confirmación, mba'éta aikotevẽta tantoitei ja pe ikorasõ ja ojeselláma. Ja el aguijón de la verdad, el aguijón del, de la verdad del Mashiach, de la palabra que trajo el Mashiach, ojasurúma corazón-pe, entonces ja mba'e la aipotavéva, ndaipói ndejokóva. Che chemandu'a pe ã verdad oñe añepyrũ ramo pe aikuaa che tavyete amombe'useteíma ha che jarra peteĩ avy'aitei ha añetei creído de que oaleteitaha ko'ã asẽrõ amombe'u aanuncia de alguna manera ha che jarra peteĩ tekotetia'e. Ha péicha nde aĩngo upéva ko kuñáme ja og̃uahẽ chupe momento igososoitei ovy'aitei tekotetia'e memete bárbaro, upéva ko noticia che aháta ame'ẽ. Péva la primicia ajapóta. Ome'ẽmi la primicia, una mujer dando la noticia, primicia, que el, el Mesías estaba en ese lugar. ¿Mm? Y justamente Pío se le manifestó a una mujer que tenía cinco maridos, a una mujer que ahora estaba conviviendo con alguien que no era su marido, lo mitã jurúpe nosẽi oĩ, péango la fulana del barrio, péango hína péicha, péango amóicha, mba'éiko péa, péango ja oikomínema, péango ndoikomo'ãi mba'eve. Bueno, la gente jurúpe. Ramo kuri péa ko kuña a lo mejor ja úlema. Pero, este, mba'emína la Masía ojapóva. La mba'e pio la umi más, un poco más santito de, de, de esa comunidad pe noñepresentái la Masía, pero justamente la péa. Él vino para anunciar a los pecadores, él vino para manifestarse a los pecadores, de los cuales uno soy yo, che amigo, otro nde, eh, ha péicha hína. Bueno, entonces péa la ikatu ñanohẽ péa ko versículo iñimportante. La primicia de la llegada del Mashiach fue dada por una mujer a quien se le tenía en baja autoestima. Yahshua omopu'ã chupe la ijautoestima, ovalora chupe, oñeme'ẽ en cuenta ko kuña mba'épa ha'e, mba'épa ovale, mba'éichapa oiko'arã, obviamente ou la conversión. Ha conversión he'ise hína cambio de camino, cambio de dirección, péa ko kuña okambiátama la ivida. Péa ja ndaha'evéitama lo mitã jurúpe de aquí para allá oikóta hína, porque ya oiméva okorrehítama la ivida. Lo mismo que habrá pasado con la mujer adúltera. Inclusive lo mitã ombia jepe oĩ che comentario, Péa ko Juan 4 ha me enviaron comentario de la mujer, oñeconfundi lo mira. Se confundieron con la mujer adúltera, increíble, sucedió. Sí, oruka che lo mitã oñe'ẽ hína kuri samaritana hechaháinte osẽ che mujer adúltera que péa que upéva Juan 8 pe oĩ. Ha oiko upéva. Pero la cambio osufrí va'ekue ko kuña en cuanto a la santidad debió ser el mismo, la misma sensación, el mismo cambio, el mismo impacto que sucedió en la mujer adúltera. El impacto del toque del Mashiach, el impacto de la presencia, el impacto de la visita, el impacto de la verdad, el impacto de la palabra del Mashiach. Mba'éiko nañanetransformamo'ãi. No interesa el pasado lo mitã, deja tu pasado, empieza a vivir de nuevo. Arrepiéntete, eñepyrũ evivi en santidad, en obediencia, ecumpli la mandamiento-kuéra, emaña pe los 10 mandamientos nde pasado-pe kuri epyrũmbaite mopyrũmbaite, pero ko'ág̃a eñepyrũta errespeta. Ko'ág̃a erekóta perdón umía eviola haguére umi mandamiento y otros mandamientos más. Bueno, entonces jahecha ko kuña oreko pe privilegio, o sea, de anunciar entonces la presencia del Mesías dentro de esa ciudad, dando testimonio acerca del Mashiach. Sí, algo. Vaichándeva a veces ñande ya perder la esperanza. Peẽ oikuaa che aperde jepe va'ekue la esperanza yma. Ha ndahechavéi che renonderã, naisentidovéi che mba'eve. Og̃uahẽ chéve pe angustia, vy'a'ỹ, depresión che jarrágue che. Ha ajarra peteĩ calibre 38, 38 hũ he'i lo mitã. Ha aha ajekoloka peteĩ yvyravýpe, porque chégui ahayhuetei la Biblia, ahayhuetei la palabra. Ha aĩ va'ekue peteĩ religión-pe ambo'e, catequista. Ha upéi oguekoti problema ha che acusa hikuái ha ndaha'éi che la aocaciona va'ekue la problema ha he'i che la pa'i, he'i che ndakatuveimaha che amba'apo upépe. Ja apytu'úntema hag̃ua. Ha a raíz de upéva aju che jearra peteĩ mala problema ojesucedea. Ojo'a chéve porque che arekókuri esperanza-gui la aimo'ãkuri la arekóta ti refugio upépe, che consoláta lo mitã. Ha siempre la jareko esperanza la ñambo'érõ, jaseguírõ jaeduca la gente-pe, jalee la Biblia ngoru ñande tory upéva ñanembyesarai'imi la situaciones. Por más que che ndaha'éikuri la problema apoha la ocasiona va'ekue la upéva upe pleito, upe problema, upe dificultad, upe lío, upe ojesucede va'ekue, aike che ahí la masa-pe ha ule, pytu'u nene, nandeprovechovéima, después de 17 años de servicio. Ha upéva, upéva che raha che alcoholado ha teĩ vuelta ndavy'avéi che komaño. Ya, lo mitã jurúpe páma la chisme upéva. Ha péicha ndeíngo ndera'e ko kuña, péva lo mitã jurúpe mene mba'e apara'e. Ha che upéicha jepe. Mba'éiko ahí teĩ vuelta apensa mba'évio ndahechavéima che apena ñepytũmbánema ndavy'avéi moõve. Hesaraipa che lo mitã por culpa de que algo de que no narremediái che compañero. Nañe'ẽséi la upévagui pero amombe'únteme. Mba'e la che diligencia 38 de 5 tiros. Noikotevẽi oĩngo los 5 ijurukuáre upéva itavy amboka he'i oĩrõ che tavýma oĩne. Aha jekolokati paraíso guýpe che 11 de febrero del año 2009. Peteĩ día martes komaicha ho'a. Ha jaha méne pe aha pe yvyravýpe ajekoloka aĩ la che Bibliami reheve mba'e la ajapovétama. Ya ndarekovéima la che mbarakami che lómore, la che Bibliami che jyvavýpe aha hag̃uáicha, aanima lo mitãme, alee, ambo'e, ya ndaigustovéima che mba'eve, mba'e isentidovéima la che vida. Mala problema oje oñepresenta como si fuera che la bicho malo. Mba'éiko ahí ha'e jeheja mba'e tekovégui ha'e. ha ñaprende la che 38 amoingéta che jurúpe agatilla hag̃ua upépe ahendu la ñe'ẽ che apytu'ũme. Ñepresenta che la ñe'ẽpe che apytu'ũme ha ha'ete pe kuarahy otriplicada la ojope nimbo kuarahy porã hína ha'e che nañeme'ẽi en cuenta ya mene peteĩ la 12 del mediodía ma oĩ hína. La único la ahendúva la he'íva che la che apytu'ũme ani rejapóti che ra'y. Nde che rayhu ha che rohayhu ne familia nde rayhu. Neremanomo'ãi ha nde che servíta. Aleluya. Plo! Añesũ veve che compañero che rasẽ mitãicha ajelibera. Pépe che oñepyrũ che la nueva esperanza. Upéva pe ñe'ẽ ou che amoitéva, che aikuaa máva la oñe'ẽ va'ekue che. Desde ese día hasta hoy no paro, no paro, no paro, no paro. Ame'ẽ gloria, alabanza y exaltación a Yahweh. Oprolonga che la che vida por medio de su Hijo amado Yahoshua HaMashiach. Ha mba'éicha upe rire aja oñesusana la cosa. Opáma upévape alguno iñañaséa o chimentaséa ha mba'e, pero umi aja vyroreipáma. Ha ja oje la che rekove ojerrestaura jeýma, todo tranquilo, aservíma la Yahweh-pe. Ni, ni che ndaimo'ãi la véicha aservíta hague. Ka'ay lo mitã mba'imína. Ifiel ko Yahweh che. Así es que una vez que el, el Masías se acerca, y, ha oñemboja ñane rendápe ha una vez que eh, el Padre ome'ẽ autorización chupe oñemboja hag̃ua ñane rendápe ha una vez que ha'e opresenta ñande Padre ya jaha reíma hese. No hay vuelta atrás, no hay vuelta atrás. Hay esperanza. Toje'e la oje'éa, tojesucede la ojesucedea, pero ha'e siempre oreko mirada puesta ñanderehe había sido. Nañande apartái, por más de que ñande japerde a veces la esperanza, oĩ peteĩ Todopoderoso ñandeiporavo va'ekue ñanderayhúva. Ha ko'ág̃a ñakonosépe chupe katu peor mba'e esperanza che upévie. De ese día hasta hoy jamás he perdido la esperanza, jamás he perdido la fe. Ha pasado cuántos años? ¿Eh? 11 años. 2000, no, 2009. Al 2019 son 10, 12 años. Tremendo. Ha no ne'ĩti a perder la, desde ese día jamás, jamás, no dudo ni un milímetro de la fidelidad del Padre. Sé que Él es, sé que Él hay, sé que existe, aunque no le veo, le amo con toda la fuerza de mi corazón. Ndajeseparamo'ãi chugui ni, ni, ni por nada. Péva che irũ la ha'éma oĩ aikuaáma lo que conozco esa voz, conozco la voz de papito querido. Su voz es suficiente, conozco la voz del Mashiach, conozco la palabra. Marã piko, mba'e piko, máre piko ajeroviavéta. Péa nemoĩngo che, aleluya. Así es mi hermano querido. Bueno, eh, Ave jareko Péa ko pregunta aiko mba'e he'i hína ápe la che che testimonio nte ha ndalei la pregunta he'i anga ñapolema jeýta hína. Mm. Este bueno, eh, y eso ya comentamos porque eh, ¿cuántas mujeres habrá deseado he'i alguna vez tener ese encuentro con el Mesías, aún en la comunidad judía? Y el encuentro realmente lo tuvo con una mujer samaritana. Bueno, y lo mismo he pensado tanto ahí donde eh, si los judíos estaban esperando al Mesías, eh, umi kuñakuéra allá, máiko oñeimahináta ha'ekuéra, María piko oiméne oñeimahina, ha'e piko oiméne he'i yo soy la candidata, yo soy la que eh, voy a parir al Mesías. Ha'éko umi nahániri, ha'éko ovivínte peteĩ vida piadosa, justa delante del Padre allá. Ha mba'éichapa ra'e ha'e escogida ra'e la upearã. Tuichaite mba'éiko umi allá. Ndeikuaái la sorpresa del Padre orekóva. Mba'éichapa omba'apo ha'e. Ha mboy kuña oĩ realmente iponguare ahí, ha péichante aĩngo péako samaritana, péango péango Samaria-pe. Péapy la tema, mboy kuña ahí oĩ la Samaria-pe ha la mba'ére la chupe justo allá. Copa vaípy la upe en ese, en ese sentido no, nosotros no podemos indagar ni ñande jajetypekaitei upépe porque eh, el padre es el que decide. Él Él hace lo que quiere. Ndaikatúi ñande ja jacuestiona mba'eve ha ja. Tiene misericordia de quien quiere he'i ahí. Oĩ, oĩ upéva ahí. Entonces, y justamente ojotopa porque peteĩ kuña voi oiméne oĩ aja la supuestamente heko porãvéva, pero bueno. Ha péva che ha'e kuri la ñande ñane ejemplificado ko kuña porque sinceramente ñande ndaha'éi la ñande pasado porãitei, bueno, no, na, na generalizamo'ãi ko'ápe la oyentekuérape, pero en el sentido de que violadores de la ley. La mayoría che rendúva hína ndapejemo'ãi che la peẽ kuri santo ha oĩ ha napepekaiha oĩ ha penepotĩ asy hague oĩ ya. ¿Quién? ¿Quién no tiene un pasado, verdad? Pero a Yahshua y al Padre pues no le importa eso una vez que haya arrepentimiento. Lo importante es desde el momento que se oñemanifestado ve el Hijo y el Padre y la palabra en adelante, eso es lo que importa. Ya el pasado ya, nueva criatura, lo viejo ha quedado atrás, amigo. Ahora todo es cosa nueva. El que está en el Mesías. Así es que hay esperanza, sí. Claro que sí. Ha upéi como genera mi otro kuñakuéra ko hendúne ahí la época, claro. Después de que tanto le habían menoscabado a esta mujer, después las otras mujeres habrán las pintas, maimina más ve pa uña presentar la Mesías. Pa ego vean de allá. Me coñe tranquiliza y misma y Ah, las pintas. Y así es la cosa. Aunque la gente yurúe y guiata. Lo importante, gente, lo importante. Acá quiero tocar. A ver, poco se petit tema ahí. Un poquito ya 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 en cuenta la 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 pasado donde eres No me dirijo a todo, a algunos me lo situación. Una vida pasada no muy muy agradable, pero que a causa de eso mucho de juzgar, mucho de yurúpe, de nande respetai, heipareínte la cosa, bueno. Pero nde, aunque nde ecambiáma, ya ojapóta nde justicia. Alguna vez estas personas van a tener que callarse porque va a ocurrir algo que le va a avergonzar. Ya oipurúta la nde vida ha omotĩta chupe. Ponovéma hag̃ua porque nde ecambiado ve, el que pesa los corazones pues, es Yahweh, ñande creador. Ndaha'éi la gente. ¿Por qué? Porque nde ecambiáma ha, mamina, pe hago péicha akue, pe hago sultana péicha akue, pe hago sultano péicha akue, pe hago nda'éiko la, umíachagua, umía, umícha oikoiteía ha ojugaiteía la, por el pasado de la persona, ha nde recambiáma, Yahweh ne defendéta, Yahweh te hará justicia. Nde reclamante, reclamante arã ha evivi conforme al agrado del Padre. Ejapo la oagrada al Padre-pe, ha eheja ikárrope umi oñarõitéa hína, ogua'ietéa hína. Umi ojesu'úta huguáipe compañero. Ñemotĩta. Por experiencia ha'e peẽme. Umía, umía ndohopukumo'ãi hese la iñe'ẽ rei rehe. Va a suceder algo que Yahweh va a permitir ikatu hag̃uáicha nde respeta he'i. Y eso es así. Es por experiencia ha'e peẽme. Personas que van a quedar después de varón ikatumo'ãi ni nde rováre omaña otĩgui después de tanta cosa he'i nderehe. Yahweh pues es justiciero. Entonces nde, nde, nde perdéi la esperanza upéva punto, ¿verdad? No dejes que tu, que, que nde ñeconvertíma, nde ehejáma la nde, nde, nde pasado ha la gente kuéra juru orreaviva jey nde vida-pe la nde pasado ha ne entristece ha nde mboguevi. No, Yahweh ngo nde perdona upéva la ovalea. Ndéko Yahweh renondépe primero la nde vida upéva la ovalea. ¿Qué piensa de ti Yahweh? ¿Qué piensa de ti el Hijo? ¿Cómo estás delante de él? Ecumplípio necumplípio la ipalabra. Ndéko hendie la toque. Ha lo mitã he'íva eheja jagueka ruve ha'e ág̃a okargáta chupekuéra ijurupegua oki'ĩ hag̃ua. Él sabe amordazar a los parlanchines. Así es que y sabe avergonzar también a los que a los ladradores. Bueno, así es. Fuerza, fuerza. Ani ñanedesanimátí la chimerío, ani nemboguevíti umía, ani nemokangýti. Nde eseguínte eavansa cuando más oñeñe'ẽ, cuando más oje'e ndéve cosa, ahí más anuncia, más habla de la verdad, más habla del Mashiach, más habla del Padre, más habla de su mandamiento, como esta mujer. Ae peju, ápe, ápe oĩ la verdad, péa ha'e la verdad, ha'e noñentregái. Mángo lo mitã he'i mba'éiko nde la eréta, mba'e, no, oĩ amo pe ápe oĩ la verdad, bueno, ani eñentregáti. Avanza, fuerza, ánimo, Yahweh te hará justicia, ha'e, ha'énte oĩngo la la oñehumillávape oexalta, la lo mitã juru rehe penátao, la hombre rehe penátao, la felicidad ni la gozo ha la gusto neme'ẽmo'ãi oĩnte, así es que fuerza, ánimo, oĩetéma. Ave ñag̃uahẽ ñane rembiapo ko día aragua, ñamombykýna. Ikatu hag̃uáicha ág̃a ko'ẽramo jaikétama he'ãpe, péa ko mba'e ko pregunta ani che hesarái hína. El alimento del Masías, el alimento del cual habla el Masías, no, péa otro, péa 4, a ver, 4.31. Oĩ opa hína. Sí, 31 en adelante, vea. Kuase lo mitã mba'éva la Mesías la mba'e alimento pa la ho'úva he'i. Ndaha'éi mba'e maná mba'e, no. Ya aclarada upéva otro tema. No, el maná era maná ko desierto pe. Péa ko otro alimento, y nanda marcana péa. Péicha águi ella jaikéta chupe ko'ẽ. Eh, Hechami apetépe amoĩta péicha ko maná he'ihápe ápe. Bueno, oĩetéma ryke'y. Jajána péicha ñane rembiapo ko aragua ha jajotopa jeýtama ko'ẽrõ jaguende'íramo otra cosa. Ha aguyjéke peimeháre japysakápe, péa ko ñane programami peẽ peikuaáma oĩ hérava hína. Ja'alha hermano-kuéra jajotopáta vokoieténte. Shalom, bendiciones, hasta mañana. ¿Me das de beber? Tú eres un judío. Yo soy una mujer samaritana. ¿Cómo me pides de beber? Si solo supieras lo que Dios da y quién es el que te pide de beber, tú le pedirías a Él y Él te daría agua que da vida. Señor, no tienes con qué sacar el agua. El pozo es profundo. ¿De dónde conseguirás el agua? Fue nuestro antepasado Jacob quien nos dio este pozo. Él y sus hijos y sus rebaños bebían de él. ¿Tú te dices ser más grande que Jacob? El que bebiere de esta agua volverá a tener sed. Pero quien beba del agua que yo le diere, nunca volverá a tener sed. El agua que yo le daré será en él una fuente de agua que salta para vida eterna. Señor, dame de esa agua. Entonces nunca volveré a tener sed, ni tendré que venir aquí a sacar agua. Ve, llama a tu marido y vengan. Yo no tengo esposo. Dices bien cuando dices que no tienes marido. Has tenido 5 maridos, y el hombre con quien vives ahora no es tu marido. Me has dicho la verdad. Veo que eres un profeta. Mis antepasados samaritanos adoraban a Dios en este monte. Pero ustedes los judíos dicen que Jerusalén es el lugar para adorar a Dios. Créeme, mujer, la hora viene en que no se adorará al Padre ni en este monte ni en Jerusalén. Ustedes los samaritanos no saben a quién adoran, pero viene el tiempo, y ya está aquí, cuando por el poder del Espíritu de Dios la gente adorará al Padre como Él es, ofreciéndole la alabanza pura que Él desea. Dios es espíritu, y solo por el poder de su espíritu puede la gente adorarle como Él es. Es esa mujer. ¿Qué hace Jesús hablándole? ¿Sabe quién es ella? Yo sé que el Mesías va a venir. Y cuando Él venga, nos va a decir todo. Yo soy Él. Vengan, vengan a ver al hombre que me dijo todo lo que he hecho. Vengan. ¿Será él el Mesías? ¿El Mesías? ¿El Mesías? ¿El prometido que vendrá? No puede ser. Vengan, a ver. Vengan. Maestro, come algo. Tengo una comida que comer que ustedes no saben. ¿Alguien le trajo de comer? Mi comida es hacer la voluntad del que me envió y que acabe su obra. La cosecha está madura y lista para ser recolectada. Mira cuánta gente viene. ¿Son las buenas nuevas para los samaritanos?